Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib sawv daws na. Tim nej lub caij lub nyoog muaj nuj nqis los mus koom kuv thiab. Yog nej los pom kuv no ces pab nias like nias share rau kuv thiab. Qhov nej tab tom pom lawv nyob coob coob li no ces yog uas nws dab txij xab thoj mob na, mob siab mob ntsws, ces lawv coj mus kho hoo mom ces tsheb hoo mom ces xa los tsis tau txog na, ces hoo mom tsis hav lem no na, hoo mom tsis hav lem ces mob heev li no na, ces lawv ntsia raws oxy lawm heev ces nim no ib me pliag no ntshe thiaj yuav los txog na. Tsheb hoo mom xa los tsis tau txog ces lawv tseem tuaj nyob coob coob li qhov nej pom nim no tos na. Es tsoom phooj ywg sawv daws, nej pom no ces ho pab hlub thiab. Nws mob mob siab mob ntsws, ces lawv coj mus kho hoo mom tau ob hnub peb hnub no ces hoo mom tsis hav lem no na, mob heev no na, ces lawv rau raws oxy lem xwb ces cia los seb zoo li cas na. Los txog na, los txog na, peb mus saib seb zoo li cas ne. Vaj, vaj, vaj. Los txog na, nrog kuv peb mus saib na. Ab puj ne, ab puj rau twg? Nrog ab puj, nrog ab puj nyob. Txog daim kuv cov no, daim kuv ntua tiag. Ob loj li ob koj na, ob loj li ob koj na. Muaj kaw txiav mas los. Tav tuam zoj nruas na. Tag kis no ces mam li zoj nruas na. Peb teb chaws no ces muaj num qhov twg mas zoj qhov ntawd xwb na. Yus pas yus, yus ua cas. Tus ntsuj tsis yog seem saib thaj nkaus. Tsis tau hlub luag dag npau tsis tau ces hlub cia rau nruab tau, mus pub peb tsis kom los peb tsis yog haus tso. Koj mus liaj thaum tias yog tso lawm, yog tej tau zoo saib muab los muab haus. Koj peb mus tua poj tua yawg na. Tag kis yog li, noj tsis tau ib li, tus tuaj tau huv tsis tas ces hlib cia rau nruab tag, ua tag ua tag ces mus pub peb tsis, peb tsis yog haus tso. Koj mus liaj pom tias yawg lawm, yog tej tau zoo saib muab los muab haus. Koj no peb tag kawg koj haus tso, yuav tsum muab qhov thaim koj noj, yuav qhia koj kev mus tua poj tua yawg lawm.